Ҳтәылеи уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ртәы сколлегацәеи сареи шәзеиҭаҳҳәоит аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уажәы уаха ҳаззааҭгыло анҵамҭақәа аазыркьаҿны. Уаха инаркны аинформациатә программа аефир ахь иҭыҵуеит астудиа ҿыц аҟнытә. Раԥхьатәи аестрадатә шәаҳәаҩы, Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымба лиубилеи азгәалҭеит. Шьамтәылеи Ҭырқәтәылеи адгьыл ҵысраан аԥхасҭа зауз 150 000 мааҭ рзеизыргеит агәыҳалалратә концерт аҿы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишыжәбо еиԥш, аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара» аефир ахь иҭыҵит астудиа ҿыц аҟнытә. Уи азы имҩаԥган аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Астудиа ҿыц аҟаҵара азҵаара аӡбара аҭахны иҟоуижьҭеи акыр шықәсқәа ҵуан. Иахьа уи алыршахеит. Уажә ишәыдаагалоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуаз иазку анҵамҭа. Ателехәаԥшразы ихадоу аекран аҿы иубо асахьа ауп. Ахәаԥшҩы иадыԥхьаларазы уи ахаҭабзиара ҳаракызароуп, есааира аҿыцрақәа алагалалатәуп. Есуаха ателехәаԥшцәа ззыԥшу ажәабжьқәа рыстудиа даҽа хаҿрак аанахәеит. Ус еиԥш аԥсахрақәа ралагалара ателехәаԥшра анапхгара ргәы иҭеижьҭеи акрааҵуан. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра ахатә харџьала астудиа ҿыц аҟаҵара алыршахеит. Аԥсшьара мшқәа ирылагӡан аԥсуа телехәаԥшра атехникатә ҟәша аусзуҩцәа ҩнапыкла астудиа аиҿкааразы аус руан. Араҟа икыдҵахоит аҭӡытә екран. Адиктор дзаԥхьо атексти аекран аҿы ицәырҵуа асахьақәеи еиқәшәо иҟалоит. Уи даара акраҵанакуеит, лҳәоит аинформациатәи ауаажәларра-политикатәи рдирекциа аиҳабы Дениза Гергиаԥҳа. Аиаша азыҳәан, астудиа ҿыц аҟалара даара ҳазыԥшын, даара ҳаигәырӷьоит, избанзар, егьырҭ аканалқәа рҿы ушьҭа акрааҵуеит абри авидеоҭӡы ҳәа ҳзышьҭоу ирымоуижьҭеи. Иара бзиарас иалоу убриоуп, амҩаԥгаҩ лышьҭахь акадрқәа цоит, убарҭ акадрқәа иҟалаз ахҭысқәа ургәылагылоушәа убыс иҟоуп асахьа. Ари нас ҳаамҭа иақәшәо технологиоуп. Абри анкьа аплазма ҳәа ҳзышьҭаз акәын иҳамаз, бжеиҳан абарҭ ианасуаз ахәаԥшцәа ус ҳарҳәон, абри ателевизор аҿы ателевизор заҳшәырбои ҳәа. Нас уи ус иҟан, ус иҳаман, ушьҭа абри убраҟа иҟоу асахьа аекран ду аҿы иубалоит. Уаҟа изыманшәалоу еиҳаракгьы абри адокументқәа зны-зынла ҳанрыхцәажәо, адокументқәа убарҭаӡамызт, ушьҭа убри амҩаԥгаҩ данахцәажәо, лышьҭахьгьы адокумент ахәаԥшҩы даԥхьартә аҭагылазаашьа иоуеит. Иахьа шьаҿак ҟаҵоуп, ԥхьаҟа ицо аамҭа ҳақәшәаларц агәҭакқәа рацәоуп. Иаҳҳәап, ахҭыс ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҟынтә ишиашоу ицо аефир ала ажурналистцәеи астудиеи реимадаразы атехникала реиқәыршәара. Иҵегь гәазыҳәарас иҳамоу, амҩаԥгаҩи ахҭыс ахьыҟалои рҽеимаданы ишиашоу ицо аефирқәа ҟаҳҵар ҳҭахуп. Иахьа уажәраанӡа нас уи зны-зынла ҳанҭыҵлогьы ыҟоуп, аха атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ҳанзымҭыҵуагьы ыҟоуп. Абригьы аԥсуа телехәаԥшра анапхгара абзоурала абригьы алыршахап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, адырраҭарақәа амчыбжь асабшала ари астудиа аҟынтәи ишҭыҵло, жәаҳәарада, уи асахьа ахаҭабзиара анҵамҭа ианымԥшырц залшом. Аԥсуа телехәаԥшра арежиссиор хада Давид Аҩӡба иҳәоит, астудиа ианалагоз ишәаны-изаны ишазнеиз, аганқәа зегьы шазгәарҭаз, уи иаҵоу акәамаҵамақәа шырацәоу, акы аныбжьажьо ишхьысҳау аус. Первоначально рассматривалось два варианта. Есть современные такие, ну, уже не современные варианты, просто из плазменных панелей 16 на 9, но там бы возникала полоса на месте стыка. И мы взвесили все за и против, и цена, и перспективность, и было принято решение. Вадим Бигвава очень детальную работу провёл, и было принято решение устанавливать именно бесшовные панели. Более того, в процессе поиска нужных технических параметров была привезена из Краснодара демо-панель с мониторами разного зерна. Это нам нужно было для того, чтобы наши камеры, когда мы будем снимать наших дикторов, за спиной наших дикторов не возникала мозаичность, пикселизация. Теперь у нас бесшовная панель, имеет достаточно большую площадь, и размеры нашей студии хоть и не очень большие, но на общем плане всё это будет выглядеть очень презентабельно и современно. Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп астудиақәа хԥа, дара зегьы ҿыц аҟаҵара рҭахуп. 10 шықәса инарзынаԥшуеит аиҭакрақәа аларымгалеижьҭеи. Ателехәаԥшра анапхгара ирҳәоит, аԥхьаҟа аиҳабыра рыцхыраарала иаанхаз ҩ-студиакгьы рыҟаҵара ргәы ишҭоу. Иахьазы ари раԥхьатәи шьаҿоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 13 рзы Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымба илымшироуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа жәлар рартист лиубилеи лыдиныҳәалеит. Акәтаҟьахьала уаҟа иазгәаҭоуп. Шәара шәырҿиара ҳтәылаҟны еиԥш, уи анҭыҵгьы ирдыруеит. Авокал-инструменталтә ансамбль «Аԥсны» 67 аҟны шәара инашәыгӡо амузыкатә рҿиамҭа, Фама Наныкьара, ачара ду, аԥсуа естрада бзиа избо зегьы ирдыруеит. Шәара шәаԥсоуп Аԥсны жәлар рартист ҳәа ишәыхҵоу аҳаҭыртә хьӡы. Ҳаҭыр зқәу Людмила Хьыҵкәыр-иԥҳа, шәареи ишәзааигәои, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, аизҳазыӷьара, арҿиаратә қәҿиарақәа ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Жәлар рартист лиубилеи лыдиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аиҳабыра рхада иазгәеиҭеит амилаҭтә естрадатә ҟазараҿы ашәаҳәаҩ хаҭалатәи ллагала ду. Илзеиӷьеишьеит ашықәсынҵыра дуи арҿиараҟны аихьӡара ҿыцқәеи. Аиубилиар илызкыз адныҳәаларақәа рацәан ари амш азы. Аԥсуа ҟармаҵыс, Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымба лиубилеи лыдиныҳәалеит Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аиубилиаргьы аҳамҭа рзыҟалҵеит. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Людмила Хьыҵкәыровна, ишәыдысныҳәалоит, ишышәҭаху зегьы ҟалоит, убас Анцәа иҟаиҵааит. Шьыжьнаҵы сара сҿыхеит, аха сыбжьы макьана имааԥшӡацт. Иҟалап, ҳаиԥылара ахыркәшамҭаз ашәак шәзысҳәаргьы. Абарҭ ажәақәа рыла Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымԥҳа ихацлыргеит лцәажәара. Аиубилиар ашәа анылымҳәо лыԥсы ҭамызшәа лбоит. Урҭ рахьтә акгьы алылкааӡом, рызегьы бзиа еицылбоит. Есышықәса иацло ԥсҭазаарахь ицоит. Сара уи сӡаӡом, аха сгәырӷьа цоитгьы сҳәар иашаӡом, избанзар ашықәс есымша иацлоит, ушықәс ацлоит, аха са сзы ихадароу шаҟа схыҵуа акәӡам. Асценаҿ шаҟа схызгаз, асценаҿы шаҟа сыҟаз, 50 шықәса ҵит, убри ауп са сзы зегь реиҳа ихадароу. Убри азоуп абри аԥхын алагамҭазы, нас, ааԥын анҵәамҭаз концерт хәыҷык ҟасҵар сҭахуп. Нас, диск ҿыц сыжьыр сҭахуп, ашәа ҿыцқәа. Людмила Гәымԥҳа лыԥсҭазаара зегь ашәаҳәара иазкуп. Лара дгылан аԥсуа естрадатә ҟазара ахыҵхырҭаҿы, лыхьӡгьы уи аира наунагӡа иадҳәалоуп. Ашәаҳәаҩ лрепертуар шьақәгылоуп аԥсуа шәақәа рыла. Дара ирнубаалоит аԥсуа жәлар ргәыхь, рхьаа, ргәырӷьара. Ансамбль «Аԥсны 67» даланы аиубилиар гастроль ҳасабала Асовет ҳәынҭқарра ареспубликақәа зегьы дырҭаахьеит. Ашәаҳәаҩ лира мш лыдныҳәало Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит, шәара шәахьыҟазаалак аԥсуа шәаҳәаратә ҟазара, аԥсуа культура ӡырыжәгоит ҳәа. Шәҟазара мҩа, уи ҳара ҳзыҳәан даараӡа иҿырԥшыгоуп. Даҽазнык ишәыдысныҳәаларц сҭахуп шәиубилеи, ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп агәабзиара, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа, иҭабуп даараӡа иахьа Аԥсны шәахьҳамоу. Людмила Гәымԥҳа аҟазара амҩа данылеижьҭеи иналыгӡахьеит имаҷымкәа ашәақәа, анаҩс аԥсуа естрадатә классика иахыԥхьаӡалахаз. «Амҳаџьыраа ргарашәа», «Сашьцәа» уҳәа лара иналыгӡахьоу ашәақәа ззымдыруа аԥсуак дыҟамзар ҟалап. Сашьцәа, сашьцәа, наҟ сыбла сеинҟьаз. Сашьцәа, сашьцәа, згәылашьала изгәабаз. Аԥсҭазаара абжа аҟазара иалҭеит. Убри иашоуп, анахь ас уҳәома, ас уҳәома, иҟаз ыҟан, иҟоуп. Ақәҿиара бзиақәа, агәабзиара еиҭах, аҿар иахьа абри ажанр знапы алаку хәыҷык иӡырҩыроуп, иааԥшыроуп, игәарҭароуп. Ари башаӡам. Ара ишәзымдыруагь сҳәаӡом. Ари џьабаауп, ари усуп. Убас аҿар хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ҳаԥсуа шәақәа абри леиԥш имҩаԥазго ҳаур, ҳусқәа маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҽазнык ибыдысныҳәалоит ақәҿиара, агәабзиара. Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Людмила Гәымԥҳа лыбжьы хаа иахьагьы аԥсуа естрада абзиабаҩцәа ргәы ишьҭнахуеит. Аҩызцәа, агәышьҭыхга иааирашәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа, даара шәыбзиоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа сынтәа раԥхьаӡа акәын асы ауит. Аӡынра шӡынроу ицароуп рҳәоит аԥсуаа. Асы зегь раасҭа иеигәырӷьо ахәыҷқәа роуп, аха адуцәагьы ргәалаҟара шьҭнахит. Раԥхьатәи асы иазкуп уажәтәи ҳанҵамҭа. Ҳазҭалаз 2023-тәи ашықәс иалагӡаны ашьхақәа ирыԥну ақыҭақәа рҿы изныкымкәа асы леихьеит, аха аҳҭнықалақь Аҟәа азы иахьатәи асы раԥхьаӡатәи суп. Уи агәалаҟазаара бзиа ҳазцәырнагеит хәыҷи-дуи зегьы. Даҽа мшык иеиԥшымызт иахьатәи ашьыжь Аҟәа. Ашәаԥыџь аԥсыла иҭыҳәҳәа игылоу ауаҩы ибла хнакуеит. Улаԥш иҵамшәар ауам илеиз асы уамашәа избаз амшын аԥшаҳәаҿы гәыԥ-гәыԥла зҽеизганы итәаз апҟақәа. Ас еиԥш иблахкыгоу аԥсабара аԥшӡара ақалақь ауааԥсыра ирзаанагеит агәалаҟазаара бзиа. Ҳазҭалаз 2023-тәи ашықәс азы ақалақь аҩныҵҟеи уи иаԥну аҭыԥқәеи рҿы иахьанӡа ихааӡа амра ашәахәа иарԥхон, аха уажәааны ишахәҭоу еиԥш аӡынтәи амш иаҳнарбеит ишӡынраҵәҟьоу. Аха иҳәатәуп ҳтәылаҿы арҭ амш хьшәашәақәа ишрыцу еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Иаҳҳәап, афымца лашара аҭагылазаашьа. Уи азҵаара ҭҵаарала ихацыркын иахьатәи ҳҭыхрақәа. Атурбаза ицәоуп, убра аҵлақәа каҳаит, убри араион ҩба, и араион-интернат убраҟагьы аҵла амимоза амахәқәа лақәҳан, иарцәаны абри ҳаҿуп акәымзар, ԥахьа еиԥш иӷәӷәаны аԥхасҭаҳәагьы ҳмамам, ҳамч ақәхартә ҳауп, шьыбжьонӡа аҭыԥ еиқәаҩаны иқәаҳҵароуп. Есыҽны еиԥмырҟьаӡакәа аоперативтә мҩақәҵаратә усбарҭаҿы аус руеит ҩ-бригадак хҩы-хҩыла еихшаны. Асы ӷәӷәа анлеиуа аамҭақәа рзы ауадаҩрақәа рырҽеиразы еиқәыршәоу ҩ-бригадак русзуҩцәа рымчқәа еизхаӡом. Убри аан ацхыраара ҳарҭоит аус ҳацызуа аспециалистцәа ҳәа азгәеиҭеит аоперативтә мҩақәҵаратә усбарҭа аиҳабы Гари Багаҭелиа. Сара иахьа аус сымуа зегьы аҷкәынцәа ааиуеит. Дасу ацхыраара ҳарҭоит, араион аҟынтәи аҷкәынцәа, на бригада аиҳабацәа роума, аҷкәынцәа роума, издыруа иааиуа зегьы ҳавагыланы, ианыҟоугьы, аха ҳахьӡаӡом убригьы. Иҟоу ибылуа, адаҷ каҳаит, агәыԥкақәа былуеит. Ани иҟацоуп ибылуа. Иахьа иаҳҭеит, аха уаҵәы ибылуеит. Иахьа иаҳҭеит, уаҵәы иҟаҵан, уаҵәы ашьҭахь еиҭах ибылуеит. Арҭ закон иаҳәо, закон физики нельзя нарушать ҳәа рҳәоит. Ҳара аилагара ҳаҿуп. Аиха, ну, рҳәозеи, 250 ампер ицо агәыԥка 400 ауҭар ауама? Иаҳҭо уи иаҳа ыҟаӡам, 400 иаҳа ыҟаӡам, 400 ахьоу 600 цоит. Ҳлиниақәа раҟагьы абжьы акьысқьа амца акит, дизель иазым. Аоператив мҩақәҵаратә усбарҭа амҩақәҵаҩ минуҭк иадамзаргьы лусурҭа аҭыԥ ааныжьра азин лымаӡам. Избан акәзар, амш иалагӡан ақалақь аҩныҵҟа афымца арцәара зыхҟьо реилкааразы аҭел илзасуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара кырӡа ирацәоуп. Доброе. Да, работы идут, но это после обеда. Пожалуйста. Анаҩс ҳҭыхрақәа ирыцҵо ҳамҩахыҵит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь. Араҟа астудентцәа иаҳзеиҭарҳәеит ақалақь аҿы иахьа ишьҭалаз асы ргәалаҟазаара шышьҭнахыз атәы. Иахьатәи амш даараӡа иссируп. Сара схаҭа фотоаппарат сыман сааит, скурс аӡӷабцәагьы еиҿаҳкааит афотосахьақәа рҭыхра. Ҳаигәырӷьоит асы, ҳахәмаруеит, ҳхәыҷрақәа ҳгәалаҳаршәоит. Амчыбжь иалагӡаны иаҳзыԥшу аҳауеиҭакрақәа ртәы дазааҭгылеит Аԥсны аекологиатә институт аҳауеиҭакрақәа рыҭҵаара аҟәша аиҳабы. Иахьа маҷк иҵегь ақәеи аси ауаны иуеиуеит, аха уаха иҵаауеит, еиҳараӡак аҵаа ӷәӷәақәа ахьыҟало ашьха ҭыԥқәа рҿоуп, ҳәара аҭахума, аха амшын иаԥну адгьылқәа рҿы иҟалоит 2-3 градус аҟынӡа. Уи иаанагоит аԥсҟы зқәу нас маҷк агәҽанызаара адаԥшырц, ахаша аҽны иҵегьы иауеит асы, иахьа иаҳзауз аҵкьыс ахаша маҷк иаҳа еиҳаны ҳазыԥшуп, аԥшьашагьы маҷк иауеит, нас амш аатуеит, аха аҵаақәа ҟалоит. Иналакны асабша, амҽыша иаҳа аҳауа ԥхара ашьҭыҵра иалагоит, уи иаанагоит амчыбжь аҩныҵҟа иҵегьы иҟалоит аҵаақәа, аҭыԥқәак рҿы асы еиқәеиуаны илеиуеит, еиҳараӡак асы бзианы иахьлеиуа ашьха ҭыԥқәа рҿоуп, иаҳа иахьыҳараку ашьха ҭыԥқәа рҿы. Анаҩс ҳара ҳаҭааит Аҟәа ақалақь иаԥну ақыҭа Иашҭхәа. Араҟа аԥсабара аԥшӡара еиҳагьы ҳгәалаҟазаара шьҭнахит. Иааҳакәыршан асыла иҭаҳәоу ашәаԥыџьаԥ рбаразы ақалақь иалҵны иаауаз рхыԥхьаӡара маҷмызт. Сыла иҭаҳәа игылоу аԥсабара ателехәаԥшцәа зегь шәеиԥш ҳаргьы иаҳзацуп агәалаҟазаара бзиа. Убри аҟнытәи аԥсуа телехәаԥшра аоператор Ҭемур Гогохиа иареи сареи маҷк ҳхәыҷра ҳгәалаҳаршәоит. Убри аҟнытә асеигәыдҵа ҳахәмаруеит. Уааи, Ҭемыр, укамера ааныжь. Асы ауеит, асы ауеит, ари аҵх. Адица Саӷариаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи адгьылҵысра иахҟьаны аԥсҭбарақәа ахьырацәахаз анаҩс аԥхасҭа ӷәӷәагьы ҟанаҵеит. Зыԥсы ҭаны иеиқәхаз ацхыраара рыҭаразы Ражден Гәымба ихьӡ зху афилармониаҿы имҩаԥган агәыҳалалратә концерт. Уи иахәаԥшуаз рымчала иеизган 150 000 мааҭ аԥара. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ари амузыка ареквием ахәҭоуп. Иара аԥиҵеит Франциатәи акомпозитор Габриель Форе. Ареквием ала агәыҳалалратә концерт аартра машәыршақәа иҟамлаӡеит. Уи акыр иҵаулоуп. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы рыцҳарас дзықәшәазаалакгьы идоуҳа амч еснагь еиҳауп. Абри ауп иара аҵакы хада. Аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгаз агәыҳалалратә концерт иалахәын аҳәынҭқарратә хортә капелла, Давид Терзиан напхгаҩыс дызмоу акамертә оркестр, иара убас Нинель Бжьаниа, Гәлиза Аҩӡба, Нана Черкезиа, Елена Ҳагба, аскрипкарҳәаҩы Мариа Терзиан-Ҳагба. Ишыжәдыруа еиԥш, абар шьҭа хәымш ҵхьеит убырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы угәы ҭызшьаауа ахҭысқәа ҟалеижьҭеи. Иҟалаз адгьылҵысра 20 нызқь инареиҳаны ауаа ҭанархеит. Еилабгеит анхарҭа ҭыԥқәа, амҩақәа, хыбрада иаанхеит ауаа рацәа. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи Араб Республикеи инхоит хыԥхьаӡара рацәала ҳара ҳџьынџьуаа, ҳашьцәа. Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы иҟалаз ахлымӡаах хьааны ирыдыркылеит. Ари амш аҽны афилармониа аҟны иқәыргылан аԥара аизгара азакәалаԥқәа. Аконцерт ахь имҩахыҵыз, изларылшоз ала уи аԥара ҭарԥсон. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи аахаз аус, ауааԥсыра ацхыраара рыҭараз аконцерт мҩаԥган Аԥсны акультура аминистрреи Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки раԥшьгарала. Ҳа ҳганахьала, ишыжәдыруа еиԥш, Ҭырқәтәылагьы Шьамтәылагьы ирацәоуп џьынџьуаа иқәынхо, уи адагьы нас еилыхҟамҵаӡакәа ауааԥсыра ари арыцҳара изықәшәаз адгылара мҩаԥаҳгоит. Уаҳа ҳара иҳалшо уи ауп, Шьамтәыла иҳамоуп, уа Анцәа иџьшьаны азхаҵара шҳамоу жәдыруоуп, ахаҭарнак дҳамоуп, насгьы Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарратә хеилакаҿы аицәажәарақәа имҩаԥысыз рыла уахь иазыԥшуп ҳацхыраара. Агәыҳалалратә концерт аҟны иазган 150 нызқь мааҭ. Арҭ аԥарақәа дәықәҵахоит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҟны иаԥҵоу аштаб ахь. Анаҩс дара иаархәоит арыцҳара ахьыҟалаз инхо рзы ашәҵатәы. Агәыҳалалратә акциа иацҵахоит онлайн формат ала, уи адрес шәекранқәа рҿы ижәбоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Есма Гәаланӡиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи адгьыл ҵысраан аԥхасҭа зауз ацхыраара рзыҟаҵаразы аусура еиҿкаауп Аԥсны. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра Аҟәатәи аофис аҿы иҳаҩсыз амчыбжь инаркны адкыларҭа ҭыԥ аартуп. Ареспублика ауааԥсыра уи ашҟа инаргоит иԥхоу амаҭәақәа, афатә, аӡы. Агәыҳалалратә цхыраара шеиҿкаауаз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа адырра риҭеит атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа. Иара иажәақәа рыла, араионқәа зегьы алахәуп ацхыраара аҟаҵара. Аԥсны анапхгара адипломатиатә усбарҭақәа рганахьала аусура иаҿуп. Еизырго аидара иаарласны арыцҳара ахьыҟалаз Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рышҟа анагаразы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабараан 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ҭыԥқәак рҿы ақәаба-асаба леиуеит, уахынла 5 градуск иҵаауеит, ҽынла 6 градуск иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз ҳканал аҿы.